Halo guys, saat ini kita akan coba membongkar water heater merek Ariston ya. Ariston, kendalanya tidak panas, tadi sudah dicopot dari atas sana, dan saya coba untuk kuras airnya di dalam karena terlalu berat. Ternyata ini pasir guys, pasir, banyak pasir di dalam, tapi kita bongkar dulu, nanti kita akan kuras berikutnya. Pasir di dalam water heaternya masih banyak. Oke guys, jangan skip videonya ya, saksikan terus bagaimana saya akan membongkar water heater sehingga bisa panas kembali. Oke. Buka penutup. Ini menggunakan kunci 10. Aduh, longgar. Akan keluarkan elemennya ya.
pasir guys, kotor guys, ini kotor ya guys. Ini tidak ada masalah karena bagus, berarti ini kotor saja. Kita akan coba membersihkan kotoran di dalam. Waduh guys, ini yang menyebabkan elemen tidak panas ya guys. Jadi ini sudah karatan. Waduh. Oke guys, kita bersihkan dulu dalamnya ya. Maaf saya tidak videoin karena ini harus dibawa di kamar mandi dan kita akan bersihkan dalamnya ya. Oke guys. Guys, elemennya susah dibersihkannya guys, susah ini guys. Aduh, susah. Kita coba pakai cairan ini guys, apakah dia bisa keluar atau tidak. Bisa guys, airnya tebal sekali, mungkin airnya jelek ya. Airnya kan di tiap-tiap daerah kan berbeda-beda. Jadi mumpung ini air rumahnya dekat air laut, jadi mungkin airnya sedikit salobar ya guys, makanya cepat kayak gini guys. Kita diamkan dulu guys. Guys, inilah hasil akhir pencucian elemen kita ya. Ini sebenarnya tidak dicuci, cuma ditaburi sama vortex dan direndam. Ini masih ada sisa-sisa yang membandel ini ya, tinggal sedikit masih ada ya. Putih seperti baru ya. Ini mulus langsung mengkilat guys. Waduh, mantap. Ini siap dipasang, semoga aja panas kembali. Oke guys, jadi teman-teman yang ingin membersihkan elemen
ya, yang takut sama seperti saya, sama cukur pakai pisau, takut elemennya bocor, rusak. Lalu saya sudah coba dengan berbagai macam cairan, tetapi tidak bisa keluar. Ya, ini truk-truknya. Sehingga muncullah ide terakhir, yaitu dengan cairan Porstex yang biasa membersihkan kamar mandi. Akhirnya elemen saya kembali kinclong dan siap dipasang kembali. Oke, kita pasang dulu ya. Oke guys, water heaternya sudah terpasang dan sudah bisa panas. Lihat lampunya sudah ready sana ya. Sebentar saya matikan lampu ya. Sana itu menyala lampu hijaunya. Itu tandanya dia sudah ready. Guys, lampu hijau sudah menyala. Oke guys. Oke, kita mandi dulu. Bye.